Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan nama saya Selvi, kelas 5 dari SDN Balerejo 2, Kecamatan Balerejo. Saya akan menceritakan kisah Raden Ajeng Kartini. Setiap tanggal 21 April kita semua memperingati Hari Kartini. Apakah teman-teman tahu siapa Kartini? Beliau adalah pahlawan nasional perempuan yang bernama lengkap Raden Ajeng Kartini. Ibu Kartini lahir di Jepang pada tanggal 21 April 1879. Ibu Kartini menjadi pahlawan nasional karena memperjuangkan hak-hak perempuan. Dulu hanya laki-laki yang boleh bersekolah, sedangkan perempuan yang boleh bersekolah hanyalah keturunan bangsawan. Karena itulah Ibu Kartini berjuang agar perempuan-perempuan Indonesia punya hak sama, terutama dalam hak belajar. Ibu Kartini juga menulis surat ke pemerintahan Hindia belajar pada usia 20 tahun. Surat pertama pengajuan beasiswa dan surat protes pengusulan agar bahasa Melayu dan bahasa Belanda dimasukkan dalam kurikulum pendidikan. Ibu Kartini juga mendirikan sekolah ukir. Beliau memperkenalkan ukiran Jepang ke Belanda sampai ke Eropa. Ibu Kartini wafat pada usia yang masih muda, yaitu pada usia 25 tahun. Beliau wafat pada tanggal 17 September 1904. Pada tanggal 21 Mei